Tere siis taaskord kõigile. Seekord viskame pilgu peale Xbox One'i uuele süsteemile, mis peaks see novembri keskel välja tulema. Alustuseks on siin ees juba My Games and Apps, et viskamegi siis sellel pilgu peale. See on nagu ikka nagu endine, et siin midagi muutunud ei ole. Et on mängud, et endiselt ei ole ka Xbox 360 mänge eraldi tekkinud, lisatud ausalt üles, no praegu on nad siit lausa isegi lausa kadunud hetkel üldse, et nii, võt, nii palju siis. Sortimisi on ka kolm tähestiku järgi ja siis viimased ja sais. Nagu eelmiseski versioonis oli vist juba olemas see viimased. Ja nagu eelmises versioonis ei tööta see ka siin, sest viimane mäng, mida ma mängisin, on siis Rainbow Six. Kus iganes see siis siin on, et ja enne seda see siin testid mängitud, nii et see järjekord on täiesti lambist. Mingit olulist kiirust, nagu siin osad inimesed väidavad, et uuem süsteem on kiirem ja laeb kõik asja kiiremini, see on täielik pullikaka. Ei ole siin midagi kiiremat, et kiirem on ainult üks asi, seda näitame hiljem. Et igasugused mängude ja appside laadimised ja muu selline ei ole siin midagi kiiremat. Järgmisel on siin on-guide ees. Kui palju nüüd Eestis on-guide kasutatakse? Ei tea. Et TV app, kui niisugune on nüüd nagu siis ära kaotatud ja ongi selle asemel on guide, et live TV on siis see, mis TV appi nüüd asendab, et siis siit saab vaadata oma kõiki kanaleid, trending, et siis populaarsemad sinu lemmikud ja siis appide kanalid nagu YouTube ja Xbox video ja muu selline. On-guide ise on nagu alati täpselt samasugune nagu eelmine kord, siin midagi muutunud ei ole. Ma vasakus stikiga pulgaga saad sinna ka üles alla liikuda, valida oma aga siis valida oma asju, vaadata oma TV programmi siis, et mis midagi, mis kanalil ilmub. Nii palju siis sellest, et ah jaa, et kui sa kasutad oma Windows 10 peal Xbox appi, siis striimimisel, kui sa võtad TV lahti, siis striimimisel tehakse pilt mustaks pilte ja ei näidata selle, et nad on nagu siis selle peale möönud ja ei taha sulle, ei taha, et sa TV pilti kuskil edasi striimiksid. Järgmisena on siin mul lahti Rainbow Six, Twitch ja muud sellised asjad, et see on lihtsalt lahti, et olnud pooleli, nii et selle ta avab siin kiiresti, muidu ta võtab selle laadimine võid jaega. Aga järgmisena siis me läheme järgmise taabi peale, community. Kohe visatakse ette sulle mingi suur latakas pilt ja siis saad siin ükshaaval neid
pillikesi ja infot vaadata, lapata nagu segane. Miks see niimoodi tehtud on? Ei saa mina aru sellest. Mis oli viga eelmisel community versioonil feedil, jääb arusaamatuks, täiesti tõsiselt jääb arusaamatuks. Sest see üks pillike keset ekraani, see on kole ja see ei anna mitte mingisugust informatsiooni sulle, absoluutselt mitte mingit informatsiooni. Et ei ole võimalik haarata pilguga, mis toimub nagu eelmises versioonis. Ja lisaks kõrval on siin täiesti tühi lahter. Okei, siia ilmselt võibolla tulevikus midagi. No väga loodan, et tuleb. Aga hetkel on siis siin siuke nupuke, et vaatame, mis siis on nagu populaarsed Xbox Live'is. Et näidatakse top poste, mänge, et populaarsed mängud siis. Populaarsemaks mänguks on hetkel minu sõprade hulgas siis nagu Destiny. Et viimaste päevad jooksul on lausa 21 sõpra seda mänginud. Smite, Tomb Raider, kusas paistab, et taaskord on selle järjekorraga siin midagi nagu untsus, sest Smite näitab, et on 9 sõpra mänginud Tomb Raiderit, aga 10. Et need võiksid ju kohad oma vahel vahetunud olla. Ja siin on näed Gears of War 8 sõpra, mis tuleb peale Battlefieldi 3 sõbraga. Et see on siin nagu ka täiesti jumal juhatab. Et all on siis nupuke, et sa saad neid mängukes järgida, et siis ilmub sinu feedi selline info. Kas viitsid seda feedi vaadata on jah, noh, jah, hea küsimus. Siin on siis need, kes on mind järginud, kes mu sõbralistis ei ole, et keda mina ise veel ei ole tagasi järginud. Okei, see siis selleks. Võtame järgmisele lahti mängud. Ja taaskord visatakse sulle ette mingi suur kuradi pilt keset ekraani. Nii palju on siis tehtud, et ta alla on 4 väiksemat pillikest pandud. Et ja tellisid omal Fallout 4, vaata Forza Motorsport 6 oma katku, või siis telli sõnnega Halo 5 Guardians. Oluline info on siis nagu loomulikult siin pisike browse või siis search, et kus sa siis nagu tegelikult minna tahad, et mis mängud siis meil siia pakutakse, eks ju. Et see on nagu see oluline koht, kus sa siis tegelikult oma informatsiooni saad. Välja nägemine on natuke muutunud, üleval on siis menüü, kõik mängud, lisad, sinu tellimused, et siis Xbox Live ja Access ja muud sellised asjad. Sorry, kõha tuleb vahepeal peale. Vabandust. Otsid, kasuta oma koodi, nagu ikka. Siis pakutakse siin nüüd siis populaarsemaid mänge, eks ju, mis on välja valitud. Uued mängud, värsked mängud, mis on ilmunud. Keerid siia lõppu, saad siis peale klikkida ja näha neid kõiki. No vägisi tuleb see kõha peale. Kurk kuivab, vett võtma. Ja siis tulevased mängud, nendega siis täpselt samamoodi, et noh, ülesehitus on üldiselt sama, mis eelmises versioonis. Lihtsalt see, kuidas nad siia nüüd ekraanile nagu hunnikus visatud on natuke erinevalt. Top rated mängud, et Grand Theft Auto 5 on siis nagu kõige populaarsem, näe, Witcher 3 on nagu teisena. Saanud häid hinnangid. Enim mängitud mängud. FIFA 16 on juba siis nii kõvasti mängitud. Ja siis uued demod. Rainbow Six beta on siis ka siia demod hulka pandud. Et uued demod ja game review. Need on siis hetkel 3 tükki siin. Ja siis soovitused sulle.
et vastavalt sinu mängu valikule siis soovitatakse sulle mänge siin. Oh, ma ei tea, Code Simulator. Ma saan aru, et mul on mängu valik ühesõnaga seinast seina, ühesõnaga, aga no kuulge, Code Simulator, selle võite küll omale sinna samusesse pista, kuhu, kust nagu ka need päike ka ei taha paista. Siin on isegi reklaam kõrvale, Skype'i reklaam. Ja siis on siin add-onid, igasugused lisad. Et nii palju siis sellest, need saad muidugi jälle otsida ja muud sellist subscription ja muud selline. Aga appide juures siis täpselt sama, mingi kole kardi latakas keset ekraani siin. No ma ei tea, milleks. Milleks see vajalik on, sest mitte mingit informatsiooni see hapnake siin ei sisalda sulle. Taaskord on sul vajutad oma braus ja vaatad siis, mis uued appid sulle tekinud on ja mis on populaarsed appid ja muu selline. Movies and TV. Sama jutt, mis eelmistega. Viskame aga kuradi mingid kuradi suure filmi kuradi pilli siia ette. Paneme natuke seda teksti ka, et see on siuke filmi pealkiri on. Olete nüüd happy? No kuulge, ei ole vaja. Saab palju mugavamalt ja huvitavalt seda teha. Ma saan aru, et vist on mingi mõte, et hoitakse seda home dashboardi siis screeni sul nagu vähem aeglasema või ma ei tea. Siin on siis nagu collection. Siit on siis filmid, uued filmid, mida saad otsida ja muud iganes. Saad valida neid. Nagu näete, ei ole siin kiirusest nagu minu mõelest mingi haisugi, et ikka uimerdab, isegi kordi menüü lahti võtmine uimerdab. Et nüüd saad ka stuudiote järgi otsida, ma nüüd ei mäleta, kas eelmises versioonis sai stuudiote järgi otsida või ei saanud. Et siis saad jah siin järjestada ja neid otsida, oma treilereid valata, rentida, osta, mida iganes. Ja sama siis loomulikult ka TV-ga, et täpselt sama asi TV-ga, et erinevad TV-programmid, mida saad siis rentida, valata, osta ja nii edasi. Aga jah, milleks see suur ekraan seal on, see on täiesti jääb aru saamatuks minu jaoks, et võib panna need soovituslikud filmid ju sinna kuidagi või et mingi selle area, et ala, et on uued filmide tekkind. Et ma kohe näan, et mis see tekkind on, et mul on mõte, et siia alla klikkida. Et kui ei ole midagi uut huvitav tekkida, et ma ei hakka sinna sisse ronima, no milleks? Muusikaga siis täpselt sama asi. Et kui teistel on siin all tühjus, siis muusika puhul kes igal selle muusika ala eest vastutab, sellel on siis natuke nii palju mõistust peas olnud, et siia alla kuvatakse siis uued albumid ja populaarsed albumid. Täpselt sama asi võiks olla ka nende filmide, TV, mängude, appidega. Täpselt sama asi, ainult ära koristaksime selle suure pilli siit, tahate seda suurt pilti panna, pange siis see 4 bloki suurune see pilt sinna ja kuvage siia kõrvale nüüd, selle jura asemele kuvage siia kõrvale nüüd siis uued albumid näiteks. Oleks see palju loogilisem, palju arusaadavam, palju haaratavam ja nõuaks kasutatelt oluliselt vähem aega. Kusjuures näete, siin on isegi olemas kohe see, et ma saan siit siseneda kohe, vaadata neid uusi albumeid kõiki, kui ma soovin. Et ma ei pea hakkama siin klik järjest tegema. Et tõesti, miks see mängude ja teiste puhul niimoodi tehtud on, ma ei
jääb arusaamatuks , tõsiselt , see jääb arusaamatuks . ja paneb vanduma , et see ei ole nagu normaalne . loodetavasti see muudetakse siiski mingi aeg ära , et see ei jää selliseks , sest noh , see on kole , täiesti mõttetu asjad , et võivad sama hästi täiesti olemata olla . Need ei ole vaja siia , sest see ei anna mitte mingit informatsiooni , see ei anna sulle mitte midagi , absoluutselt mitte midagi ei anna see sulle . täiesti kasutud asjad , täiesti kasutud asjad . aga okei , see siis vaadatud , siis jaa , esimesel ekraanil me tegelikult ei vaadanudki päris siia alla . Parema siis RT-ga , parema nupuga RT , saad hops kohe siia My Games and Apps'i peale ja vasaku LT-ga siis saad siis left thumb , et LT viib ülesse , RT viib alla , RT üles , RT alla . RT viib siis sind selle minu stuff'i peale , kus on My Games Apps . kusjuures see My Games Apps võiks ka täiesti olla näiteks siin või siis kohe siin , kohe järgmisena siin all või kuskil siin . ma saan aru , et sa saad jah ühe klikiga siia alla , aga ma ei tea , ma leiaksin , et mugavama ja mõnusam oleks , kui ta oleks siinsamas kohe kõrval . siis on sinu pinnitud aknakesed , programmikesed , selle tiivi võime nüüd siit muidugi ära koristada . see on nagu täiesti pointless nüüd , kuna seda API ei eksisteeri enam üldse . et need on siin vanast ajast jäänud ja neid tuleb siin siis sorteerida . sorteerimisel on ka siin , et ainult ülespoole saad , ainult ette saad sorteerida . ehk siis Xbox One konsooli pealt on see sorteerimine . nii , otsime nuppu kogemata . et Xbox on konsooli pealt . nagu näed , ta siin vahepeal uimerdab või trikitab . Xbox on konsooli pealt on siis ühesõnaga siin midagi sorteerida on siuke paras pain in the ass . Sorry , vabandust sõnakasutusele . ja kohe tuleb jälle peale . et neid pinne , neid ühesõnaga siin oma aknakesi on targem siis näpuga lohistada oma Xbox API peal , kas telefonis või tableti peal või . ei , ma ei taha seda välja lülitada , ei taha , ausõna ei taha . kust ta nagu nüüd selle peale tuli , et ta tahaks nagu välja lülitada , ei taha . jah , et on mugavam nagu oma tahvelarvuti pealt või siis puututundliku ekraaniga arvuti pealt neid asju siin lohistada . Xboxi peal on see suht ebamugav . ja nüüd siis vaatame siis seda palju kiidetud ja igalt poolt reklaamitud ja videotes nähtud vasakpoolset menüüd , sidebar'i , kuidas seda eesti keeles nüüd öelda , vasakaken või kuidas teda jah öelda . et sinna saad siis kas vasaku pulgakesega stikiga liikudes , LB-ga ei saa sinna , või siis vajutad topelt Xbox button'it nuppu , siis see avab sulle ka kohe friends listi ja alati avatakse sul siis automaatsena kohe friends list , et ei ole vahet , kus sa viimasena väljusid . kusjuures minu meelest võiks olla , et kus sa viimati väljusid . siit sa saad siis oma profiililegi , vaatamegi siis selle üle . profiil on siis nagu ta on . siin on mõned disainilised probleemid , mis hiljem loodetavasti ära viksitakse . et need märgid on siis kõik alla kadunud . saad märkida , kas sa ilmud online , offline'i . ära on kadunud võimalus
oma profiili ja location'it ja muud sellised asju muuta, et seda uues versioonis hetkel ei ole. Loodetavasti lisatakse või lisata. Siin näitab veel see, et hetkel olen sees kahelt erinevalt device'ilt sisse loginud Xboxi. Feed taaskord üks aken korraga. Noh, ilmselt see siin on nagu kasutusest, noh, mis sa sest oma feedist ikka vaatad, sa tead seda nii samagi. Võibolla tahad ka vaadata. Mina nagu eeldaks, et siin feedi all võiks nagu olla kõik, aga noh, jumal sellega, et võiks olla nagu kogu feed. Õige, RB ju ei tööta siin, peate left stickiga, siis vasaku stickiga siis siin üleval liikuma. Achievements, kõik siin on mängukesed. Siin on need kahte mängu on tekinud topelt. Treasure Hunt, saad oma achievement vaadata. Ja taaskord asi, mille üle kõvasti vinguda saab. No kuge, ei ole normaalne, mis asi see on? Mingi hele sinakas hallite boksid, mis kusus võiksid olla väiksemad. Okei, ma saan aru, need boksid on tehtud default suurusega süsteemist nii nagu kõik üle jäänud, aga noh, on ju võimalik sõnaga seda siiski ka piisavalt palju muuta, et need oleksid erinevad. Aga jah, nendele hele sinakas hallil taustal on siis valge tekst. Ma ei tea, kui paljud teist selle peaksid nüüd seda kuskil diivani pealt istudes nägema ja suutma lugeda. Ma ei tea, mina pean selleks püsti tõusma, et nina vastu kuradi ekraani panna, et siit millegi aru saada, mis siin kuradi toimub. Et see on nagu küll täiesti ebanormaalne. Kurat, kui teil nii suured boksid on, kasutage siis need bokse ära, tehke suuremaks tekst. Ja kes see kurat idioot paneb heledale taustale valge teksti? Sa ei ole normaalne inimene. Tõsiselt, sa ei ole normaalne. Kas sa vaatasid ka, mida sa tegid? Ilmselgelt ei ole sa seda vaadanud. Et siin muidu sulle näidatakse selle game score'i, achievements. Mida see 30 siin oma starust nüüd näitama peab? Õige, sorry. See on jah testini kohta, et 650 punkti testinist kogutud ja kokku on siis 30 achievementi. Mitu minutit mänginud, kaugele mängu progress on, siis on see Grimoire score ja muu selline. Et kui vanasti oli võimalik siis sõpradega sa vaadata, oli olemas selline asi nagu leaderboard tabel, kus said nagu sõpradega siis võrrelda, kus jooksis kõrval, et sinu gamer score sõpradega, achievementid sõpradega, minutid, mänguprotsess, score, palju sa neid vaenlasi tapnud oled, palju sa seda teinud oled. Et kui seda said vanasti sõpradega võrrelda, siis sellist asja uues versioonis ei ole. Vaatame kohe, mis ta achievementi kohta näitab. Nii, kas ta nüüd võimerdab või... Või see ongi... Üsnaga siin sa peaks nagu shareida saama oma pillikesi, kas siis vanasti oli olemas selline siin nagu showcase, mida enam jälle ei ole. Või siis peaksid saama seda Twitterisse shareida, pildi omale backgroundi panna ja siis peaksid näha saama ka seda, et millised sõbrad sul on siis seda achievementi saanud. Hetkel see nagu naha ei tööta. Kes ma nüüd ütlesin seda, et need bokside peal klikkida ei saa, et saada nüüd siin achievementi peal klikkida ja siis seal all need ei tööta. Et
siis selline lugu. Nagu kõik need achievementid siis nagu korraga välja visatud, et kui varasemas eelmises süsteemis pidid sa siis näidati sulle seal palju neid oli 5-6 palju selline mängukesi näidati ja siis pidid sinna ka kolmele punktile klikima, et üle näha. Juba unustus ära, et üleval me et üleval menüüs ju õige ei saanud ei LT, RT, LB, RT, RB ka liikuda, vaid ainuke esimelega liikuda said on siis see, kas see T-padi pealt või siis see left sticki pealt. Kuna me oleme siin lõpus, siis me peame scrollima kogu selle pikama tagasi siia ülesse pikk maa tagasi, et me saaksime üleval menüüs siis jälle liikuda. Panen enne tähele, siis testin lahti võtad, siis on siin üleval ka mingi tekib vip, ei olegi selline varem tähele pandud. Mida igas see siis tähendab? Võtame kohe, kas see on teise mängu puhul ka. Ja kõikil mängudel on siis VIP. Mida igas see tähendab, sest mu sõprade hulgas on kindlasti rohkem inimesi, kes seda mänginud on. Siin on siis järgijad ja need, keda järgid, muutetud, blokitud, followers, games, sõbrad ja mängud. Siin on siis sellised asjad. Aga lähme siis tagasi. Siit sa siis saad ka välja logida ja siis kasutad switchida. Et see on nagu järgmine selline väga veider asja, et kui nüüd keegi teine sisse tahab logida, siis vanasti oli siin mugavalt kohe üleval. Haps! Ja oli tuleval sign in ja logi sisse. Arusaadav, nähtav, täiesti arusaadav kõigile. Nüüd kui sa eriti uutele kasutajatele veel pakud võimalust, et noh, loginas sisse, siis ta ei leia seda sisse logimiskohta. Ei ole vahet, kas ta on varem kasutanud Xbox One või ei ole. Tal võtab päris tükk aega, et üles leida siit kohast see sisse logimine. Ja päris mitu kasutajat on vaadanud siia välja jõudnud, vaadanud Switch user ja nagu minema läinud, sellepärast, et switch user, et see nagu tähendab, et sa ju vahetad kasuta ära. Et see on jah nagu siuke, et võiks nagu olla siis see sign in ka või siis see, kui sa teise pulli taha paad, siis nagu kohe sul pakkuda mingit visata sind siin aknakese peale või midagi sellist. Noh, lõpuks nuputab selle muidugi välja. Sõpradelist, siit saad leida kedagi, toksid oma selle sisse ja siis sõpradel on siis sõbrad ja viimati, kellega sa viimati mänginud oled. See viimati mänginud oled list on, noh, ka nagu ta jälle on. Et nagu siin näha, näitab ta siin 2 päeva tagasi, et mis ma nagu hommikul mänginud olen või eile õhtul mänginud on, neid sõpru nagu siin näha ei ole. Eks ta muidugi ole pugine,
ja arusaadav , eks ju , siin on veel kuu aega , veidi üle kuu aja veel aega , millal mäng , millal see süsteem välja tuleb . aga noh , see selleks . Jära on kadunud loomulikult favoriidid , sinu lemmikud . et kui vanasti said vaadata ka lemmikud või olid sul lemmikud kuidagi märgitud , siis nüüd seda nagu enam ei ole . vaatame , kas siin . et sõpra lahti võttes saad talle siis sõnumit saata , partiga join ida , parti kutse saata , mänguga join ida . siin on jälle näha fontidega probleeme . mängukutseid saata , profiili vaadata , blokeerida , raporteerida , mudeda . profiili lahti võttes saad siis unfollow ida , ühesõnaga mitte sõber olla . siin vasakul peaks veel mingit informatsiooni olema , aga okei okay. . saad kutsuda või siis ühesõnaga , kui ta ei ole su sõbralisk , siis saad loomulikult järgida teda , sõbra kutse saata , kutsuda , blokeerida , ühesõnaga samad asjad suhteliselt , mis seal teised . siis saad tema feed'i vaadata , tema achievement'e vaadata . ja siis keda ta nagu samamoodi , kes tal siis nagu sõprade ja mis iganes listis on . et nii palju siis sellest sõpradest , aga jah , nagu neid lemmikuid , mis vanasti olid , ei ole . et see on siis nagu jälle ära kaotatud . et võttis aega , mis ta võttis , et Microsoft lisas need lemmikud sinna , kuigi kasutajad endiselt ootavad . on üks populaarsemaid asju , mida on soovitud , on kasutajate grupeerimine , et sa saaksid tekitada grupid ja märkida , et kes mis grupis on . et seda on nagu siiamaani ignoreeritud , samal ajal Sony on nüüd siis seda kasutusele võtmas . ja Microsoft samal ajal siis likvideerib nagu viimasedki asjad nagu ära , nagu need lemmikud , et ka selle grupi likvideerib siis nüüd ära . miks ? eks sa mine tont ei tea , kellele jälle midagi pähe on löönud . siit sa saad siis party luua , tekitada . et see on nagu sama , mis varasemalt . sõnumid . et siin on siis see sõnumide vaata neid sõnumeid , lahti võtta neid sõnumeid . kustutada neid , raporteerida neid , miskipärast ei näita neid raporteerimisi , muidu peaks olema ka siin raport nupp . et saad neid sõnumeid kustutada , vastata , saata helisõnumi , kustutada kõik sõnumid ära . et sihuke asi . ja minu meelest vanasti olid need sõnumid ka väheke paremini . et see on nagu küll hea , et see osa on nagu alles , et on niimoodi grupeeritud , eks ju , et aga need sõnumid lahti võttes , need delete ja raport ja noh , ma ei tea , see venib nagu väga pikaks ja koledaks ära . Notification'id . nii , nüüd me oleme siit kuradi kõik notification'id juba ära koristanud , et ei olegi hetkel näidata neid notification'id . Ühesõnaga siia ilmuvad siis gruppide kaupa sinu achievement'id , sinu tehtud salvestused , kutsed ja muu säärane nagu notification'id ikka on . siin on siis seaded . siin nende ülemise nelja kallale ligi ei pääse . kusjuures ma ei ole veel proovinud ,
võimalik , et uutel kontrollerite puhul , kus ei ole sul vaja enam adapterit audio jaoks , saad kõrvaklapid kohe otse ühendada . et võimalik , et uue kontrolleri puhul ilmub siis see menüü siin lahti . samas kui me vaatame , et hetkel kasutajate baasi , siis kui paljudel kasutajatel on uued kontrollerid ? enamusel on ikkagi veel vanad kontrollerid , mis nõuavad audio kasutamiseks audioadapterit . nii et taaskord päris paljude kasutajate jaoks täiesti kasutu aken , täiesti mõttetu kasutu aken . tahate seda teha , palun , nii samamoodi nagu on see settings siin seaded , pange see eraldi selle alla ja siin selle kasutu asja asemele võiks olla see , mida korduvalt paljud kasutajad on nõudnud , soovinud . see on user voice'is feedback'is samuti olemas , et saaks balansseerida audiot kahe akna vahel , sinu main window ja sinu sidebar window , siis see snap aken , et saaks nende kahe akna vahel siis seda audiot vahetada . et näiteks kui sa mängid ja vaatad TV-d , et siis sa saad otsustada , et kummas sa midagi kuulata tahad , või siis näiteks kui sa kuulad seda groovy muusikat , et siis saaksid siit muusika peale panna ja mängu ja audio maha võtta või noh , mida iganes , et sa saaksid ise oma soovi nägemise järgi kiirelt balansseerida audiot nende kahe akna vahel . sest hetkel tuleb selle audio balansseerimiseks minna seadetesse ja hakka seda sealt seal siis näppima . Kusjuures kui meelde tuleb , siis ausalt öeldes ma ei näinudki . Taaskord siis siin hea praegu näide , kui super kiire uus süsteem on . see oli nüüd väike iroonia , et sarkasmiline , okei , vabandust , sarkastiline märkus . et kiirusest ei ole siin nagu küll kuidagi , mitte kuidagi kiirem kui siis nagu varasem versioon , kus see audio on . jah , täpselt nii ongi . ma just mõtlesin , et okei , siin ikka on olemas . see on siis see koht , kus sa saad kahe akna vahel balansseerida audiot . nagu nägid , ühesõnaga tuli siin ühesõnaga päris palju liigutusi teha . ja ilmselgelt sa tahad ju pärast seda jälle tagasi määrata , kui sa oled oma sessiooni lõpetanud või noh , või mis iganes , et sa ei taha seda jätta . et see võiks nagu olla kohe ilusasti seal selle praeguse totaka mittekasutatava soundi optsioonide tasemel . siin on siis seaded , mis on siis natuke teistsugused kui varasemalt , aga noh , mõte on kõik sama , kõik need asjad on täpselt samad , mis nad ennegi olid . et midagi siin selles mõttes nagu muutunud ei ole , et kõik need sama asjad on sama , lihtsalt see väljanägemine on veidi muutunud siin . no muusikast jah rääkides on see , et võiks nagu , ma saan aru , et tahetakse seda gruuvi kangesti Xbox'i muusikate reklaamide push'ide kasutajatele , aga väga suur osa kasutajaid kasutab siiski Spotify't . see on nüüd ka Eestis vist saadaval . ja võrreldes Spotify't ja Groove'i omavahel , siis Spotify'l on see valik tunduvalt suurem kui Groove'il . Loomulikult on ka Spotify user interface kasutajaliides täna minu meelest mugavam ja lihtsam , arusaadavam kasutada kui Groove'i , rääkimata siis igasugustest lahedatest funktsioonidest , mida Groove'il ei ole . et
lõpetage ära . Laske see Spotify siia . Las teeb Spotify appi siia , sest kes see seal taga nüüd on , kes seda pidurdab , sest Spotify on nüüd ka PlayStation 4 peal olemas . sellega ainult mängitakse , mängitakse oma fänne maha , oma kasutajaid maha . selliste pisikeste liigutustega , mis võib-olla pealtnäha nagu ei ole , mõne inimese jaoks ei pruugi olulised olla , aga võivad üsna palju , mitu sellist pisikest asja kokku panna , ühesõnaga annab suure pildi ja võib osutuda üsna kahjulikuks , kui niimoodi pidurdada . et noh , striimimisel on samamoodi ju , et võiks nagu , andke olla , palun , lisage siia nüüd rohkem striimimise optsioonid . Twitch on ikka paras , paras kaka . et PC kasutajad on kogu aeg Twitchi üle ja selle kvaliteedi üle kurtnud ja aga kui me võrdleme Xbox One'i pealt Twitchi striimi , see on kohutav , see on kohutav . vähegi sinu tegelane kuidagi midagi liigub , siis ta pikseldab selle nii ära , et noh , see on jube . samal ajal tegin ma testi , et kasutasin Xbox appi Windows 10 peal , ehk siis üle õhu striimisin Xbox One'i pilti oma Windows 10 arvutisse . See nüüd reageeris siin mingi hääle peale , hakkas viskama siin stuff'i . et kus ma nüüd jäingi , et striimisin siis oma Xbox One'i pildi oma Windows 10 masina peale ja mängisin siis Xbox One'i pilti Windows 10 peal mänge ja striimisin siis seda YouTube gamingusse . Pildi resolutsioon tuli mul veidi väiksem , kuskil settingutega läks mässu , aga pilt üldises plaanis oli hea , ilus , puhas . Hea , korralik , ilus , puhas pilt . ei olnud mingit siukest kuradi totakat , kakat , pikseleid seal kuradi , nii kui sa oma tegelast liigutad , nii nagu Twitchis on . sellist asja ei olnud . Hea , värvid olid ilusad , pilt jooksis ilusasti . Gameplay jooksis ilusasti , kõik oli puhas , mäng oli puhas . just nagu ei oleks sa seda striiminud , vaid sa oleksid seda lihtsalt salvestanud otse . ja ma tegin seda üle õhu Xbox One'i pealt Windows 10 masinasse . ja pärast meil siis YouTube sinna otsa . see pilt oleks pidanud olema oluliselt kakam kui Twitchi oma , mida sa teed otse . aga no võta näpust , Twitchi oma on palju sitem pilt . et palun , Microsoft , võiks nagu ühesõnaga juba kasutajad kuulda võtta , seda on ka user voice'is päris ülesse kõrgesse , kõrgele juba hääletatud . et palun , palun , palun , võiks nagu kuradi teha kasutajatele rohkem võimalusi streamimiseks kui see Twitch . keegi ei taha seda Twitchi enam kasutada , see Twitch on sita hunnik , vabandust väljendust , aga noh , tal ei ole muud sõnu Twitchi kirjeldamiseks . siin ei ole , ilma asjata ei lähe PC kasutajad igasugused muid teenuseid juba kasutama . nii et kui keegi räägib , et jah , YouTube gamingul ei ole mingit võimalustki Twitchi vastu saada , siis noh , kuulge , YouTube gaming pakub sulle juba näiteks PlayStation 4 ja Xbox One kasutajatele paremat , ilusamat pilti striimida , siis kas või juba konsoolide kasutajad hüppavad hops sinna üle . sest kes see seda kuradi kakat pilti ikka tahab ? aga
user interface'ist, kasutajaliidesest, siis põhimõtteliselt ongi siin kõik, midagi muud siin ei ole. Kõik, mis siin olnud on, Snap Center. Oleme nagu siis, oleks peaaegu ära unustanud. See on siia alla niimoodi, alla ära peidetud. Et siis saad see snappida siia, neid taaskord jälle vahetada ei saa. Kus juures see järjekord siin vahetub nagu jumal juhatab. Ei ole ma kasutanud Hallo Channelit kindlasti mitte. Skype ei ole ma ja ilm siin kasutanud. OneDrive ei ole kasutanud. Et mis järjekord järgi neid appe siia neid rivistab, see on täiesti aru saada. Ei ole see igal juhul viimast järgi. Ei ole see ka tähestiku järjekorda järgi. Ja ei ole see ka nagu enda loogika järgi, sest iga kord on siin nagu erinev järjestus. See nagu võetakse täiesti randomiga. Täiesti suvaliselt võetakse see nimekiri siit ja visatakse ette. Ja eks sa siis otsisid? Eks sa, et kui sul Kinecti ei ole, et siis otsi siis oma kordi appisid. Et kui sa sõnaga tead appi nime täpselt, sõnaga mis käsklusega peale reageerib ja sul on Kinect, eks siis saad seda kiiresti teha, et Xbox Snap, see ja tee, kolmas teine, Xbox Broadcast, Xbox Broadcast, Xbox Broadcast, sõnaga viskab sulle, eks siis selle Twitchi siia lahti. Saad oma Twitchi settida. Kuna mul mängu ei ole, siis ta ütleb sulle siia fail. Et seks peab mäng lahti olema, ta peab mängu tuvastama. Twitchiga, broadcastiga siis nii palju, et kui varem said snap-aknes rahulikult vaadata achievement, sõnumeid saata, party chati vaata, mida iganes see ja sul stream jooksis kogu aeg, broadcast jooksis kogu aeg, siis nüüd on niimoodi, et nii kaua kui sa oled selles vasakpoolses aknas, nüüd selles snap aknas, siis sinu stream on pausitud. Eks siis ilmub see kole roheline plätakas sulle sinna streami, et sa, see stream on sul pausitud. Miks see taaskord jälle nii tehtud on? Mis oli viga eelmisel versioonil, kus stream rahulikult jooksis, kus sa said vaadata oma mängu ja samal ajal suhelda või sõnumeid saata. See variant töötas. See töötas, see oli hea, see sobis. Miks on vaja nüüd mäng pausil panna, stream pausile panna, kui sa snap aknas oled? Multiplayer puhul on see nagu veel eriti täiesti pointless. Tästi mõtetu tegevus. Taaskord, kes igas selle peale tuli, selle sisse surus, anna andeks inimene. Sa ei mõtle oma peaga, sõnaga eriti normaalselt. Sa ei suuda vist sõnaga nagu mõelda. Lisaks veel siis snapiga, et nüüd sa siis nagu ei saa oma pulli pealt enam otse akent vahetada. Nagu näed. Et mul on see Twitch siin nüüd snapitud ja ainuke viis, kuidas seda siin vahetada, on mul see, et ma pean teda unsnappida. Ja kui sul näiteks Kinecti ei ole, siis mine sinna samusesse, kus päike ka ei paista. Peab pulli pealt tegema sellised toredad liigutusi. Et demonstreerime siis see, kui palju pulli kasutatele uus süsteem siis see keerulisemaks väidetavalt kiiremaks läinud on. Vaatad kaks korda oma Xbox buttonit, liigud alla snap window peale. Varasemalt visati su snap window kohe, snap aken kohe lahti. Nii, nüüd kui me oleme siis liikunud siia snap akna peale, saame liikuda siia vasakule. Nüüd hakkame otsima oma appi, sest meil ei ole Kinecti. Et vaatame varianti, kus ei ole Kinecti. Jee, leidsime Twitchi, nüüd saame hakata broadcastima. Broadcastime. Mängime mängu, broadcastime.
saame switchida siia peale. Oleme nagu siin teises aknas nüüd. Aga uimerdab ikka päris korralikult uimerdab see seal. Vahepeal mängime nagu mängikast. Keegi saati sõnumi või midagi sellist. Või tuli notification, tahame vaadata seda notification, et te ei palnud tähele seda, kohe ei olnud aega, olime multiplayer mängus, nii et kui see alla ilmus, siis me ei jõudnud seda Xbox nuppu all hoida. Me tahame vaadata achievement'e. Nii, klikime kiirelt kaks korda Xbox One buttonit. Ahaa, meil ei ole võimalik sinna minna, otsid uut appi. Me peame kõigepealt tegema unsnap. Nii, tegime unsnap. Hüppressime uuesti kaks korda buttonit. No, pressime kaks korda uuesti buttonit. Saame oma snap minda või kätte. Klikime siit jälle vasakule. Üles alla vasakule. Ja siis otsime oma siimedid üles. Leidsime. Ja nüüd me saame siimed otsida. Ja nüüd muuses, kui me nüüd broadcastime, siis see broadcast on loomulikult peatatud. Mäng on peatatud. Me vaatame, saame oma siimete vaadata. No, see ei ole normaalne. Et igat süsteemi peaks testima, et kuna eriti nüüd müüakse siis ilma Kinectita ka, eks seda Xbox One'i, siis nagu võiks oma süsteemid ära testida ka ilma Kinectita ja nagu mõelda nende kasutajate koha seisukohast, kes siis nagu ei kasuta Kinecti. Sest on päris palju sõpru minul, kes on mõni on näiteks lausa isegi Kinecti lausa kappi ära panta, on Kinect olemas, aga ta ei kasuta seda, ta viskab selle ära. Või siis on, kas on aksent nii tugev või on mingi muu asi, aga noh, kus Kinecti kasutamine on suht pain in the ass, et Eesti või teiste kasutajate jaoks aksent ja kõik võib olla keerukas. Xbox Unsnap. Et selline see lugu siis on. Et ainuke asi, mis nagu siis kiirem nagu on siis sellistele sotsiaalsetele kasutajatele, kelle meilib hullutusena ka kogu aeg oma sõprade listi vaadata. Yes, kaks korda pressin Xbox nuppu ja nüüd ma saan kohe sõprade listi juurde. Jah, tõepoolest hea kiire. See on kohe sõpru näha, kes sõbrad on onlineis, mis sõbrad on onlineis, mida mängivad, on nagu kohe näha. Tõepoolest see osa on kiire, et ma pääsen nüüd sõpru ligi ja siis pääsen kohe partile ligi ja kirjadele ligi. Aga need kasutajad, kelle jaoks ei ole oluline pidevalt oma sõprade listi näha ja oma partit tšekkida kirju, tšekkida kogu aeg, et kes mängivad mänge, vaatavad filme, TV-d, nende jaoks on ilmselgelt uus süsteem ei pakku mitte midagi uut. Vastupidi, võrreldes vana süsteemiga on teie jaoks vana süsteem parem. Vana süsteem on kiirem, lihtsam ja see, mis teid huvitab, see ligipääs sellele infole on kiirem, mugavam ja kiirem kui uuel süsteemil. Siis uus süsteem pakub sulle sotsiaalsele mängurile võimalust oma sõpru ja partile ja kirjadele kiire ligipääsu. See on kõik. Mitte midagi muud sisuliselt uus süsteem sulle mugavust ei paku. Hästi palju asju, funksioone, mida on kahe aasta jooksul lisatud, on sisuselt ära korjatud. Ilmselt tekivad need uuesti, kuna kasutajad tõstavad lärmi. Aga see protsess võtab aega. Selle punktini, kus me hetkel oleme Xbox One'iga, siin on kaks aastat aega võtnud. Peaaegu kaks aastat aega võtnud. Nii et kujutate ise ette, kui palju läheb aega uue süsteemi kasutajaliidese korda tegemiseks,
et see oleks taaskord kasutajasõbralik, nagu et kuni jõuab sinna punkti, nagu oli see eelmine süsteem. Eelmine süsteem oli tegelikult juba päris mugav, lihtne kasutada, käe sisse ka juba harjunud. Kindlasti on siin harjumuse küsimus, aga nagu ma juba siin videos olen näidanud, siin on niivõrd jaburad asju. Kas või see sama Snappi window. Milleks? Miks ma pean tegema nii palju liigutusi ühe lihtsa asja saamiseks? Ühe lihtsa asja saamiseks, mis eelmise süsteemi peal käis klik-klik ja mul oli ligipääs sellel olemas. Nüüd ma pean sama asja tegemiseks, saamiseks tegema mingi kuradi 8 erinevat liigutust. Milleks? Ja siis need aknakesed, Games, Apps, Movies, see täiesti kasutu asi, täiesti kasutud aknad. Koristage ära, pange nad ühte aknasse siis või. Ma ei tea, tehke midagi. Sest need ei anna mitte midagi, need ei anna mängurile, kasutajale mitte midagi, absoluutselt mitte midagi. Ma tõsiselt, ma ei saa sellest muudatusest aru. Sest üldplaanis on ju idee kui point, kui ta võrdleb nüüd eelmisega, on samamoodi need aknakesed sul, Games, Apps, Windows, Movies, TV, need on kõik olemas. Lihtsalt, kui sul nendes varasemates on sul see info, liigub sul seal mingisugunegi, siis nüüd on nagu on need tehtud kasutatakse aladeks. Muuseas, ühesõnaga on näha, see taustapilt on muideks eelmist teistel akendel on ära kadunud. Kas siit saab erinevat taustapilte panna tulevikus? Või mis on? Ei ole, ei tea. Et ainuke, mis siia tekkin ongi, on siis see, et parem aken on visatud vasakule ja siia paremale aknasse on pannud sellised asjad. Palun, seda oleks saanud palju lihtsam teha. Selle oleks saanud eelmisele süsteemile juurde lisada selle aknakese. Ja jätta kas see snap aken puutumata. Et jätta see snap aken esimeseks või mis iganes. Mul ei võta tüki küljest see snap akna pealt hops friendside peale lükata. Aga siit tükk aega alla liikuda ja kordi asju otsida, see on nagu pointless. Mina, kes ma kasutan voice häälkäsklusi, isegi mina aeg-ajalt kasutan mingitel juhtudel võimalusi liigutusi ühesõnaga puldi pealt ja isegi Snap window'i puhul kas on kuskil müra taustal nii suur, et Kinectil on probleeme minu tuvastamisega, häälkäsklustest arusaamisega või on mingi muu jura. Noh, näiteks uues süsteemis Achievements peale visatakse sulle siin machine kuradi lahti mingi muu jura ühesõnaga, et on natuke probleeme. Et noh, need põhjusi on, et kas on öö või kus on vaikust vaja või mis iganes, et need põhjusi leiab ühesõnaga, miks pulti kasutada. Ja uus süsteem on selle puldi kasutajatele teinud keerukamaks, kui see varem oli. Aga selleks korraks siis kõik, et lõpetame siin kohal ära, et kõik, mis siin näha on olnud, olen ma juba ära näidanud, olen ühesõnaga negatiivsed asjad ära rääkinud, oma arvamuse välja öelnud. Mina kasutaks hea meelega vana süsteemi edasi ja mina ei näe, et see asi suudaks novembris kuidagi tulla välja korralikuna. See tuleb nii välja, nii nagu tuli Xbox One'i süsteem välja koos Xbox One'iga. Katkine, kaka, kasutajad välja vihastava. Sest kui see sellisel kujul välja läheb,
seda arvan, tehnilised probleemid fiksime ära. Ma just mõtlemgi kasutuse mugavuste kasutajate kasutajaliidese poolt. Et selle peale tekib nii palju kisa. Kasutajate fännide kisa on garanteeritud, kui see novembris välja viljumab. Ja ma ei näe siin ühtegi varianti võimaluste hetkel. Ma ei usu sellesse, et keegi hakkab seda kasutajaliidest hetkel praegu muutma. Sest tööd tehniliste vigade kallal on, tehnilise vigu on nii palju, et esmajärjekorras lahendatakse need ära ja pealegi inimene, kes meeskond, grupp, kes tuli selle uue liidesega välja, mõttega välja, nad ei tagane oma kinnisid eest nii kergelt. Kisa, kui nad kasutavad, siis nii palju tahavad, kisa, kui ülen meeskonnad Xbox, siis palju tahavad. Nemad tahavad seda asja niimoodi. Siis kasutajad üldse, nad tahavad sõprade listile ligi saada. See ei tähendanud, et kasutajad tahtsid, et sa süsteemi, terve süsteemi perse keerad. Sellest võiks nagu aru saada. Mingi ühe asja lisamiseks ei ole vaja keerata terve süsteem perse. Kui süsteem töötab, ära torgi seda. Ei ole vaja muuta midagi, mis töötab, millega kasutajad rahul on. Aga tänan siis kuulamast ja selleks korraks kõik. Järgmine kord vaatame midagi uut. Nägemist!